Bɔ n-lee be zualinsi nyaaŋa di yi pa yoli tɛm? Ti pa zaŋla zualinsi leei asiba naŋgban suuli ni konyurim, di zuɣu yɛla maa bi chani dɛde. Nyam zualinsi ni chani zuŋɔ shɛm, di yi bi ʒiri shɛli, amaa di ʒiri pɔhim. Man mini a zaa mi li. Ni yɛla maa ti ni ti yoli tim. M bi bɔri ni a ti yɛn yoli tim maa. Ka ti ni tuui. A bɔri maa mini Undertaker n-daa naai noli n-di bipuɣimbila ŋɔ nyɛvili domin o fali zuɣu. Moo ba daa malila arizichi ka bɛ kpahi nti nya ka arizichi maa pam ni kuli bipuɣimbila ŋɔ. Di zuɣu bɛ daa zaŋla bɛ maŋ leei ninvuɣ maŋa n-kana kpe bipuɣimbila ŋɔ ka o tooi yɛda ka bɛ niŋ o yɛda naaya. Sinii ŋɔ nyɛla nandahima sinii tulli m-mali yɛmbahingi pam. Dini ka ti boli zualinsi nyaaŋa sinii tulli m-bala. Ka nyaɣili? No ni nyaɣili, don't worry. N chɛ a so ʒiya. Liɣiri m-bala o. Oh, mama ni yɛli n-lee ku feel free. Naawuni ti a hankali, dunia zuɣu hankali ka a ka liɣiri ti biŋkɔbigu nya. M pun Naawuni zuɣu, a bi tooi zaŋ paɣa maa no n-ti a la 2 years a ni lebili farila. A ni bɔri binshɛli shɛli yino maa, a bi tooi nya. Ba yiɣi nya. My love no one thing thing teacher, baby. You are my future lady. I know won't make a loser, baby. You are my future lady. I go fly you to Ghana. Yɛtɔɣ yinga m-bala, a yi yuli ni ŋɔ bee n-niŋ li shee o kpimi. A ni bɔri binshɛli shɛli yino maa, a bi tooi nya. M bɔri ni a baŋ ni kaman a ni tɛhiri yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ma ka lala nya. A pa bia too ka zaŋ ma ʒili naa zaɣ sani. Gold digger.